abangphutin a-channel tin pen kevan pherangke atum aphan kechengsi nanglitum, nelitum nangkachopha ateng pen laso press meet along kachetongdun thek apot nelitum ahin kachesong kardom pajir. Si chengche aphrang aphrang nelitum Karbi Lo Charli Asong keklem rap atum ajirpo do, la dotin aphan sitame chepachiniji aphansi neli apor lo. Kechengsi neli ahin pen chepachinipo. Kardom, neli men Samson Teron, neli Karbi Lo Charli Asong, neli pimai a-president mate amei. Mate kardom, neli kardom, neli men Biswajyoti Teron, neli kongchunbang Karbi Lo Charli Asong, neli pimai. Kardom, neli men Jendrik Kro, neli West Karbi Anglong District along AGSM pusi. Kardom, neli men Sarthe Ronghang, neli Central Committee along Executive Member, lapen West Karbi Anglong dun maiphu. Kardom, neli men Babu Rongpi, neli Central Committee along member. Kardom, neli men Thare Birsing Kro, neli KSA West Karbi Anglong District along Assistant Secretary pusi kibo. Kardom, neli men Thare Joysing Hanse, neli Kolonga Branch Committee along Secretary arpusi nangkok. Kardom, neli men Rensing Rongphar, neli KSA Central Committee along member. Lasi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen alanglitum aphan ning chethelo, council atum sitame la appointment a-process abang ke transparency pensi klemponpo pusi non ke nelitum ning thelo, lapen nelitum ahin pen sitame abangphutin aphan sitame, candidates atum sitame, alanglitum sitame laso appointment along konat ne anomalies dokok pulo tangte KSA atum sitame nangpachini nangji, lapen nelitum lahai anomalies kedo along abang ke Karbi Lo Charli Asong atum abang ke nelitum kroidun thekthe apotsi nelitum ke chesong pidunji, athe Karbi Anglong along kedo Karbi ariso ejang atum jongsi pini dak lahai a-job longdunlo pulote ilitum economically develop po, economically jongsi ka-develop po pulo tangte education ta prapjin pen itum ka-developji a-chances dopik. Athe abang ke itum osomar atum aphan lo kapacharliji, ansose ilitum angkangtui angdeng an pacharli damji aphan sitame ilitum laso economic jongsi sound lo pulo tangte ilitum osomar atum sitame ansose lo kacharli along sitame kerap longponpo. Lasi ajat tin, asitin asong atum aphan sitame neli kachiningri thu kangtung ke lahelo, nanglitum sitame kadokave ta laso aputhak apor langdun pangching nangji ba langdun char nangji. Pini KSA atum det kali, kaprek kaprek asong atum sitame laso non laso appointment kepiji a-process along ma kadokave ta langdun pen transparency kapa-maintain vekji aphan pini ilitum kadokave sitame arpulo pu abangsi neli alangtum aphan chiningri kangtung. Lasi non itum thekdam longlo, kedamtang APSC le punon, kaprek kaprek state service along le punon, hadak abang ke pini itum theklong, transparency dopiklo, hadak abang ke sakuri sitame kethek atum si kelonglo. Lasi ilitum hala appointment letter kepi arni sitame abhag bhag atum ke alanglitum ha keduk kecheng pen ke lo kacharli aso history chethanpo, pini an keduk lapu-an a-situation pensi pini lason nangkeman, pini la-an nangketheklong, jala pura ilitum pini abang ke hadak ke tangka kapethe det apotsi hadak ke keduk kelak along a-osomar atum ahem pen nangke lason nangkethek a-osomar atum sitame pini abang ke komane ACS manlo, komane bang APS manlo, lapusonsi All India along pusitame ilitum UPSC along sitame hadak abang ke tangka maha pathe det ajoksi pini itum hadak ahokpet akethek atum aphan kangvai ke itum thekdunlong. Lasi council atum sitame labangso ateng follow dunpo, halaso footstep follow dunpo pusi itum ning thelo. Lasi Karbi Lo Charli Asong ahin pen kejutsi kachiningri ke lahelo, Karbi Anglong kejapon Team Karbi Anglong a-leader mate asong japo akehai Tuliram Ronghang pen danglok alangli sangho atum la non ephrang la non malom kachethan sai laso appointment kepiji alamthe along nanglitum jasemet pet tangka pathe thela Karbi Anglong along kedo Karbi mate ST.